a test of the emergency broadcast system. Mis amigos, próximo 18 de noviembre nos vemos en la capilla. En los 15 años ahí estaremos trabajando con toda la banda de la capilla, toda la familia Rosano Rosales, y ahí estaremos trabajando para todos ustedes, la gente que nos gusta acompañar, la gente que bueno va a estar ahí participando en el evento, pues ahí. Así es que vamos adelante.